Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртия быгатонлыкъёссэ но луонлыкъёссэ Сочиын возьматэ. Чакланъёсъя, отын гожтэм огкылъёсъя шаерамы 20 миллиард манет вуыны быгатоз. Дэбес ёросысь Зар-Медло гуртын куасэн ветлонъя трассаез прожекторъёс югдыто. Сыӵе кузьым гуртоослы лэсьтӥз ужбергатӥсь. Ижкарын нырысьсэ «Быронтэм батальон» нимо акция ортчиз. Ужрад Афганистанысь ожгарчиосмес поттэм дырысен 29 ар тырмонлы сӥземын вал. Удмуртия быгатонлыкъёссэ но луонлыкъёссэ Сочиын возьматэ. Отын инвестициосъя Россия форум ортче. Россиысь но мукет кунъёсысь 4,5 сюрс адями люкаськемын. Губернаторъёс, бизнесменъёс но тодосчиос. Инвестициосъя ужрадэ шаерысьтымы бадӟым делегация мынэмын. Соин кивалтэ Александр Бречалов. Не просто мы начнём утро правильно, с пробежки, но ещё так передадим заряд энергии нашим ребятам в Корее. Всем бодрого дня. Спасибо. Удмуртия заряжает. Форум кутскиз асьме олимпиецъёслы дурбасьтон, бызьылонъёс бордысен. Удмуртилэн тӧроез губернаторъёслэн кубоксылэн оргкомитетэныз кивалтэ. Забеге 500-лэсь трос адями пыриськиз. Удмуртилэн командаез вал на спортсменъёс Иван Черезов, Максим Вылегжанин но сенатор Юрий Фёдоров. Собере Александр Бречалов «Визьмо город — улонлэн выль ӟечлыкез» нимаськись эчешонэ дискуссие пыриськиз. Со пусйиз, Ижкарын но быдэ шаерамы лэсьтӥськон но ЖКХ удысъёсын выль ужъёслы паськыт ӧр усьтӥськемын. Сюлмаськытӥсь ужпумез но шараяз: калыке тазалыклы пайдаен шутэтскыны дышетоно. Нош инвесторъёсты утчан сярысь ке, Сочиын элькунлэн куинь стендъёсыз. Отын азинлыко предприятиослэн выль ужъёссы возьматӥсько. Озьы ик инвесторъёсты гочатӥсь трос ӵектосъёс поттэмын. Удмуртия ог дасо тупанкылъёс гожтыны чакла. Форумын юнматэм огкылъёсъя элькунлэн экономикаяз 20 миллиард манет инвестициос вуыны быгатозы. Куд-ог компаниосын валче ужан кусыпъёс тупатыны кутскемын ни. Матысь 10 аръёс Россиын нылпиослы сӥземын луоз. Озьы ялӥз кунлэн азьмуртэз. Кыӵе ужрадъёсын пусъемын луыны кулэ та аръёс Удмуртиын? Та сярысь вераськон мынӥз Кун Кенешын. Котырес ӝӧк сьӧрын вераськонэ пыриськизы элькун парламентысь, кивалтэтысь, нылпи эмъюртъёсысь, дышетсконниосысь ӧнерчиос, озьы ик анай-атайёс. Быдэс Россиын сямен ик, Удмуртиын но калыклэн лыдыз кулэсме, пинал вордӥсьёс ӧжытгес луо. Выль ӵектос ӵапак демография югдурез тупатон понна чакламын. Люкаськемъёслэн малпамзыя, шаерамы со улсын уногес нылпи садъёс но школаос лэсьтыны, отын ӟечлыко тодон-валан басьтыны луонлыкъёс кылдытыны кулэ. Озьы ик нылпиё семьяослы кун ласянь юрттэт сётон ужрадъёсты азьланьтоно. Пороф поттонъя завод Кизнерын 3-4 ар ортчыса лэсьтыны кутскозы. Сое усьтозы Химош тӥрлыкез быдтонъя объектлэн базаяз. Со сярысь ивортӥз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Александр Свинин. Солэн верамезъя, дары лэсьтонъя завод элькунлы пайдаен берытскыны быгатоз. Нырысь ик со ужан интыос, собере Калашников концернлы но Ижысь механикая заводлы пыӵал тӥрлык поттонъя ужзэс радъян. Озьы ик етӥн будэтон удысэз азинтон. Туала технологиосъя порохез ӵапак со будослэсь потто. Россиысь вузкаронъя министерстволэн ивортэмезъя, Кизнерын заводлэсь кылдытонъя ужпум ведомство куспын ужась группалэн кенешоназ эскеремын луоз. Элькун кивалтэт нош котыр ласянь юрттэт сётыны оскытӥз. Ижкарысь трос этажъем 11 коркаосы чагыр эстӥськон вуэмысь дугдӥз. Ваньмыз соос Молодёжной ульчаын интыяськемын. Музъем пушкытӥ газ нуись гумы пасяське. Авариез ӝог шараязы, шекъёсты палэнтӥзы, но вань коркаосы чагыр эстӥськон лэземын ӧвӧл на. Музъем улысь газлэсь потэмзэ ӧнерчиос 14-тӥ тулыспалэ ик шӧдӥзы. Чакланъёсъя, чагыр эстӥськон нуись гумы заводысь ик шекен потэмын. Со 36 ар талэсь азьло музъеме согемын. Али рос-прос эскеронъёс мыно, унояз коркаосы газ лэземын ини. Но куд-ог квартираосы газовикъёс шедьыны ӧз быгатэ, улӥсьёссэ ӧз шедьтэ. Нош газ плитаосты, приборъёсты эскерытэк соос чагыр эстӥськонэз лэзьыны уг быгато. Улыны-вылыны луонлыкъёс кылдытонлы саклык висъяло гуртъёсын. Можга ёросысь Пазял муниципал поселениын туэ благоустройствоя кӧня ке ӵектосъёс улонэ пыӵалозы. Пазялъёс кутскизы ульчаосты югдытон бордысен. Алигес выль урамазы бадӟым уж быдэстэмын. Ог иськем пала кыстӥськись ульчаын туала куронъёсъя тыл сӧзнэт кыскемын. Солэн вал азьло вуж светильникъёс, но соос рос-прос уг ужало ни, кысылӥськемын ини, и вань ук ай сыӵе асьмелэн требованиос но, группа учёта пуктыны кулэ, счётчикъёс пуктыны кулэ шуыса. Татын сыӵе счётчикъёсмы ӧй вал, со пумысен тылмы но ӧй вал. Соин ик ми татчы счётчик но пуктӥм, уксёзэ но тыриськом, тылъёсты но чакласьком, таймер но пуктӥськом, так медаз ӝуа шуыса, ну, Нош Дэбес ёросысь Зар-Медло гуртын прожекторъёс югдыто куасэн ветлонъя трассаез. Сыӵе кузьым гуртоослы лэсьтӥз ужбергатӥсь Николай Дьяконов. Нимысьтыз ватсалом на, арлы быдэ Дэбес ёросысь ужбергатӥсьёс муниципал кылдытэтъёслы ог 400 сюрс манет тыр юрттӥсько. Ужрадъёс ортчыто но мерлыко юртъёсты тупатъяло. Нош югдытэм трасса спортэз яратӥсьёс понна ёросын табере кыкетӥез луиз: Дэбесын но Зар-Медлоын. Четыре, три, две, одна. Дэбес ёросысь Зар-Медло школаын дышетскись пиналъёс понна физкультураен урокъёс яратоноосыз пӧлын. Толалтэ соос туж ярато куасэн ветлыны. Ма, кин сьӧры уиськыны вань. Тренерзы Нина Данилова куасэн бызьылон удысысь спортъя мастер. Со элькун ӵошатсконъёсы сяна, Россилэн но дуннелэн чемпионатъёсазы пыриськылэмын. Пиналъёсты спортэ валтэ. Соин но, дыр, ёросын куасэн бызьылонъя огазеям командаез уноез спортсменъёс ӵапак Зар-Медлоысь. Район милям самой та школамы зол развиваться кариськемын куасэн. Результатъёсмы тань, пиналъёс али дасяськиськомы таяз пятница, суббота республиканский соревнованиосы быстрая лыжня, боде. И основной команда, костякез милям команда. Тямыс пӧлысь милям сизьымез мыно. Куинетӥ классын дышетскисьёсты бадӟым ӵошатсконъёс дырозь кыдёкын ай, но зэмос спортсменъёс кадь мыло-кыдо ужало куас трасса вылын. Та лыжняетӥмы ми ветлӥськом классикен но, коньковоен но. Нош кудӥз кызьы умойгес мынэ? Коньковоен. Ми татын ӝытазе но ветлӥськом, сыӵе потэ куасэн ворттылэммы. Сыӵе умой улӥз, фонари, тыл потӥз но. Физкультураын куасэн нискыланы тырмытэк пиналъёс ӝытазе куазь пеймыт луэм бере но татчы лыкто. Толэзь талэсь азьло куас трассаез прожекторъёс югдытыны кутскизы. Сыӵе кузьым лэсьтӥз гуртлы ужбергатӥсь. Кылем ар пумын гинэ ай гуртоос фонарикен яке шутэтскон нуналъёсы гинэ куас вылэ султылӥзы. Табере луонлыксы вань котькуд нунал. Татын перекрёсток улиц, таиз милям проходящей сюресмы тоже удлемен, но не живой сыӵе, трос транспорт уг ветлы, тань кин ке лыжня вылтӥ мынэ, кин ке сюрес вылтӥ мынэ. Соин ик школалы туж умой со луиз, скажем. Буранзы но вань тань, утаптывают сюрессэ. Всё равно кызьы ке тань лесополосаез но более омыр чылкытгес, а мар-а шуом. Али югдытэм трасса ог 500 метр кыстӥське. Сое кузьгес карон уж югдытэм куасэн ветлон трасса проектъя азьланьтэмын луоз гужем. Кулэлыкез туж шӧдӥськиз. Али татын куасэн ветлӥсь егитъёсын ӵош арлыдоос но куас бодыен вамышъяло. Лыжня вылтӥ уг, сюрес вылтӥ, Скандинавия амалэн. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Спортлэсь туала амалъёссэ яратӥсьёслэн Россия шудонъёсазы пыриськыны 1200 адями пусйиськиз ни. Тодады вайытом, быдэс кунамы таӵе шудонъёс нырысьсэ ортчозы. Соос 2-тӥ южтолэзе усьтӥськозы. А спортлэн со бордын стартэ зэмос спортсменъёс интые спортэз яратӥсьёс гинэ султозы. Ӵошатсконъёс Удмуртиысь куать площадкаосын спортлэн сизьым амалъёсызъя мынозы: куасэн бызьылон, биатлон, сноуборд, кёрлинг, гурезь вылысь куасэн нискылан, триатлон но конькиен бызьылон. Та дырлы тужгес но трос вазиськонъёс кутэмын биатлонэ пыриськыны мылкыд карисьёслэсь, соос 200-лэсь трос. Нош огъя Удмуртия возьма 3000 пала ӵошатсконъёсты но 9000 пала куноосты. Шудонъёсын вормисьёслы медальёс сяна, проектлэн спонсоръёсызлэсь синпель кузьымъёс но чакламын. Ижкарын нырысьсэ «Быронтэм батальон» нимо акция ортчиз. Ужрадэ пыриськемъёс ӟырдыт интыосын быремъёсын туспукэмъёсынызы ялан ӝуась тыл дорысь туала ожъёсын быремъёслэн синпельёссы доры вамыштӥзы. Акция Афганистанысь ожгарчиосмес поттэм дырысен 29 ар тырмонлы сӥземын вал. Ортчем ужрад сярысь Валентина Русаева. Туспуктэмъёсын туала ожъёсын быремъёс. Соос ӧвӧл ни пӧламы, нош чыжы-выжыоссылэн тодэ ваёнъёсазы пыраклы кылизы. Мед тодозы соос сярысь шаерамы вань улӥсьёс но. Ижкарын нырысьсэ «Быронтэм батальон» акция ортчиз. Со Афганистанысь асьме войскоосты поттэм дырысен 29 ар тырмонлы сӥземын. Ужрад огазеяз пӧртэм ожъёсын быремъёслэсь чыжы-выжыоссэс. Камбаркаысь Надежда Курягина Юрий пизэ 1999-тӥ арын Дагестанын ыштӥз. Буре ваён ужрадэ арлы быдэ вуылэ. Со ӟеч тодэ пиезлэсь кышкатэк ожмаськемзэ. Вот со сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь толэзь отын воевали, жугиськиллям ини соос. И 31 декабря 99-го года взвод морской пехоты под руководством Юрия Курягина в количестве 13 человек погибли. Ӵапак таӵе ужрадъёс будӥсь егитъёс понна адӟем карымон луо. Умоез, ӟечез ӝог вунэ, нош со ожмаськон аръёс йырысь уг пото, шуо Афганистанэ вуылэмъёс. Вячеслав Лекомцев но Алексей Глазырин нырысь валысь службазэс ӵош кутскизы, бӧрысь Афганистанэ вуизы. Со аръёс мукетыз вунэ, а со малы ке но йырын пыр пуке но пуке. Вертолётъёс лобӟо, кошко, гурт котыртӥ, опять тодэ лыктэ. Пуштэм куара кылӥсько, опять. Тани Выль аре гинэ но пушкытъяны али ярато котькытын. Опять со йырамы лыктэ. 15-тӥ тулыспалэз праздникен лыдъяны уг луы. Со нырысь ик мурт шаере кылем улосчиосмес буре ваён нунал. Афганистанэ гинэ Удмуртиысь 2000-лэсь ятыр улосчиосмы кошкизы. Валентина Русаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Литературоведлэн Зоя Богомоловалэн вордскемез дырысен 95 ар тырмонэзлы сӥзьыса Удмурт кун университетын калык куспо научно-практической конференция ужа. «Богомоловские чтения» нимо ужрад асьме дорын нырысетӥзэ радъяське. Конференцилэн ужаз асьме тодосчиос сяна пырисько шаерамылэн палэнысьтыз озьы ик кунгож сьӧрысь вуэм куноос но. Литературоведлэсь улонзэ но творчествозэ эскерем сяна, люкаськемъёс туннэ нуналысь ужпумъёсты но ӝутозы. Соос кӧня ке ӧръёсъя луозы. Кытчы гинэ асьмеос ум берыктӥське, котькытын но Зоя Алексеевна Богомоловалэн адӟиське тыршемез. Со литературовед, соин ик литературоведческой темаос но эскериськозы. Со дышетӥсь, соин ик дышетон удысысь темаос но эскериськозы. Солэн трос гинэ дышетскисьёсыз, то есть со кема дыр ӵоже дасяз егит литературоведъёсты. Гуртъёсы но каръёсы пуктэм черкъёс, соослэн историзы, туспуктэмъёссы. Лыдӟисьёс кие вуиз шаерысь православие черкъёсъя бичетлэн выль изданиез. Кун архивын тыршись ӧнерчиос со бордын вить ар ӵоже ужазы. «Православные храмы Удмуртии» книгаен тодматскон ужрадэ лыктэмъёс шумпотон мылкыдзэс веразы. Ог 20 ар талэсь азьло лыдӟись кие вуттэмын вал ни таӵе бичет. Нош дыр ортчемъя архивын ужасьёс, историен тунсыкъяськисьёс выль иворъёс шедьтӥзы, туспуктэмъёс люказы. Озьы ик вордскиз книгалэн выль изданиез. Мон котьку но тунсыкъяськи аслам чыжы-выжыосыным, соин ик мыным быдэс уж та справочник бордын туж тунсыко вал. Котькуд сыӵе моментэз, котькуд выль шедьтэм документ, со котькудӥз ик туж тунсыко йӧтӥз. Кун Кенешлэн тӧроез Алексей Прасолов вера, дораз библиотекаез узыр, черкъёслы сӥзем книгаосыз трос. Нош выль потэм книгалы дун пуктыны шугъяське. Макем бадӟым уж лэсьтэмын. Трос ӧнерчиослэн тыршемзы та книгае огазеямын. Умой луоз, электрон амалэн поттӥзы ке бичетэз. Книгаез лыдӟыса, шаерын вордскем адямиос асьсэлы матын луись интыоссы сярысь ивор шедьтозы. Бадӟым Кибья черкогуртысь черк со мыным, ну, самой чеберез, муспотонэз потэ, но туж оскисько, со борды но тани ужоскетъёслэн кизы вуоз, и сое но куке но выльысь ӝутозы, и куке но со милемыз гырлыеныз шумпоттоз. Выль книга пайдалыко луоз шаертодон но история удысъёсыз азинтӥсьёслы, дышетӥсьёслы но дышетскисьёслы, Инмарлы оскисьёслы, ваньзылы, кин яратэ но дунъя удмурт шаермес. Елена Егорова, Роман Вагинов, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысьтымы йӧскалык лыдӟиськонни дауръем юбилейзэ пусъён улсын туспуктэмъёсъя вожвылъяськон ортчытэ. Отчы книгаез гажасьёс пыриськыны быгато. Кинлэн библиотекаын пӧртэм аръёсы лэсьтэм туспуктэмъёсыз вань. Соос яркыт возьматозы лулчеберетъя ужъюртлэсь азинскон сюрессэ, оско ӧнерчиос. Мерлыко вотэс памы соос ваньзэ сое пуктыны быгатозы. Яке со мукетыз сыӵе тоже сыӵе ик туспуктэмъёсын, ну, ӵошатскон, со куке адями пӧртэм-пӧртэм вот лыдӟонэн солэн туспуктэмъёсыз, туала туспуктэмъёсыз луыны быгато герӟаськемын. Тӥни ваньмыз, ӟеч луэ.